conectado el primero. Primer cable conectado. Segundo, vamos a ver. Necesitamos fuente aquí en nuestro PCI Express. Así es que vamos a colocarle el de 8 pines. Vamos a ver, bien nuestro puerto USB. ¿Dónde estás? Acá está. Okay, listo los USBs. Aquí viene el USB y el audio frontal. Buscas en tu tarjeta y ya no lo colocas. USB, aquí hay USBs. Por si se lo preguntan, lo único que estamos haciendo es gestionar un poquito los cables para que no quede tan feo esto. Listo los USB. Audio HD. Listo el audio, listo los USB. Dice HD LED más, reset más. Reset más, así. Recuerden